Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammod Shakir Arkani. Aziya onárar muúntu kessú añárar Bangladecór muhajir kemor kessú báiyaindór tockara loiyóre, dawot loiyóre onárar muúntu aigiyé. Tóile aziyar bidiyo beggún é doronor bidiyo óibo. Onára fottí ezone dua goríba incállah. Zedún niki añár biyuar ókkol asó, edún beggúnoré añí añár dilor bútottu dua gorí añí. Kiyá bidiyoré foribár fúañti fúañti bidiyoré saiyóre bála de bura forok goródde yíanolla. Tóile añí deri nogoijjúm, kiyá bidiyoré bicí lambáiyo nogoijjúm, bicí baçíyo nogoijjúm, maizíla maizíla goríyoré duiyan ekkán bidiyo óibo. Fottí ekzone bidiyoré cúru óite akéri foijjonto fúniyum, tarfore moza faiyum. Te acá gorí de agottún ekkán ekkán fúni, ekkán ekkán fúnile incállah añára buzí fariyum. Foóila cúru ma ekkán bicí mozar hotá fúni, bade eçe kessú hotábattára hoiyúm deriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mor maa baf ókkol, bái boin ókkol, mor cóñço asó, mor dhoóñr asó, mor bafor boicá asó, mor fuaindór boicá asó, mor bái boindór boicá, tuáñra beggúne tazu gorí maf só. Aijja ekkán gurúfor mazé hotá fúnir, ó bái, aijja mui maiyafua manúic. Tuáñrattún asé fordanocín maa boin. Mui ekkán homan zore mati, ebong tuáñra more honó bodgiman no saiba. Bái boindóre saiba, boinaindóre saiba, urin nozor no saiba, buijjó né? Ekkán fúni asóle ekkán Cobbir bái bóle hotá, Cobbir báiyor hotá ekkán fúni mottú bicí gom lagél. Ar uggúa bóle Saudi Arob bóle Allar pak zaga zaiyóre bóle, añárar kidabilor buzi dór, kidabilor masuda bóle tiya. Saudi Arob borbad, Saudi Arob borbad dite giyé beçai bitiya. Ite bóle ar tara bóle maitto hoódde. Ó bái, ze kol itar lombor gua faile ki more ki doana. Mui tar kualicir uore bóle ekkán hoóddi, hoóddi to bóle mottú gom lagé diya, buijjó né? Mog bagire bóle fisá maribo, añárar sára bóle agottú maitto hoór. Hé masudar fuar lombor gua ki more di faille, mui tuáñrare boiccí dim, buijjó né? Masudar fuar lombor di mui hotá hoibolla. Ar sai ki tar maa boine loite ki, tar maa boine ki goijjé, eneka fusár loibolla. Saudi Arob mazé zaiyóre ettór bodmaici goron, Saudi Arob zai, Saudi Arob borbad di feler. Ó bái ókkol, endilla hotá insane hoibo né, ite haiwanor fua naki, kuñuror fua naki, cúoror fua, ekkán taré ki áte saitam, añí maiyafua manúic no mati táini bóli, ó bái ókkol, buijjó né? Yián ekkán gorí tuáñra añí, añár hotá ekkán zere zere foóñsa fore, ere foóñsai, hé masudar fuar lombor gua ki more di faro no só, ar sára agottú mari félto de, ite masudar ki mui saitum. Tuáñra Australiattú hotá de channel mazé tuáñra Cobbir bái channel mazé goli só, Cobbir báiyor hotá fúni bade Saudi Arobor masudar hotá fúni ite bóle añára buzi dangor bóle, giya, kidar bilor bóle, buijjó né? Ite ki cúoror fua naki tar maa, tar fate gor tule naki military ter mazé loi añí to honi fari, ite añára ARSA fura bilto hoór. Te tui kole ARSA fura bela fura, te ARSA itar ki goijjé, mui ekká fusár loibolla, bái, ze kol more ekkán fali lombor gua di aiccó, ar mui ze hotá gán tulom ar e hotá gán tar hañsé zaibolla gori, tuáñrare hoi diyum ar, buijjó né, itar hañsé zaiba goijjó né, hotá gán ar, buijjó né? Toi mor biyadi bóle maf goríba, mui tuáñra beggúnottú maf sóm, ó bái ókkol, mor bafor boicá ókkol, mor báiyain boicá asó, beggúnottú maf sóm, tuáñralla mui házar házar dua goijjum, Allakke dua goijjum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añáralla hádiya di beçai de, Allar firista di beçai de, añáralla Allaye hádiya diye de ibare. Allaye ibare uya gore, duniya bolattú bola mozottu Allaye basai rakók. Allaye háiman ókkolottu basai rakók, ducmon ókkolottu basai rakók, goi. Iba añáralla hádiya diye de, Allaye firista di beçai de iba añáralla. Tóile añárare mingollu kola buli hoire maijje de, hádina kuli loi zaire, añár cúddor hala zamai mari félaiye, tero modde buijjó né, kuli loi zaire. Mingollu kola buli hoire mare de, tuáñra honikka zai faijjó né, Ruáingga buli honi honi nam dóri dhaikkel né. Ó magir fuain, ARSA re gail dór de. Ruáingga buli tuáñra hoóde nam fúrail no hoóde. Mingollu kola buli hoóre tuáñra mati faijjó né. Rata kura eze kuñri kura loraile kuñri kura mikká ói táke, tuáñra héndilla gorí accíla de. Tuáñra Bormar decor mazé kuñri kura dhíke mikká ói táke de. Yáni ki mobailor mazé funda sibi sibi gali goródde. Hé dut háram táile Abu Ammar muntú zai hoógoi. Abes Ataullar muntú zai hoógoi na, íba de añárar híru. Añára íbare baade honikka ar no sini. Íbare baade honikka, ó to Allar Rosul dui zone sini de, ziyán gorí tin ar honikka no sini añára. Añáre hone attack goríba aibá, añáre attack gorí aiccó no, añár matinor bútore así. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yián tukur asé de mor bái, more attack gorí aiccé, mui Borma cóote ki hoilum de, ó bázi ókkol, ó hoillar maa baf ókkol, ó mor báiyain ókkol, cóñço báiyain ókkol, bodda ókkol, mui ki hoilum de, ó bázi ókkol. Hítara asé dinge ere, mui tar ki prem goittó saiyum de, mui tar ki, murke maze, ite zurur ar usur manúic óibo, buijjó né? Etattú tela bor na, mui ki biyadobi goillam, hoilar ba, ze ókkol mor bab bái ókkol, tuáñra dol bab bái ókkol, dor bái ókkol, cóñor bái ókkol, mottún asé. Maiyafuain hodinottún gar kún asé, Allah taala morotfuaindóre gar kún diye, maiyafuain hodinore gar kún diye. Buijjó né? Añáttun beçai asé, fuain asé, Allah dile fuain dhoóñr óiye beçai asé. Añár dec de añí buzí dóngor, main bottonor maiyafua, buijjó né? Añáttu gar rotto hafet de, añí hote añí tulli de, baba, aijja kal honikka loi feng gorí bela tulon no, honikka loi kessú buzilon no. Zatto aré ekot gottó, aré ekot fusar, añáttu gom lage de, añáttu ar sa hodiba, ali kon hodiba, añáttu gom lage de, añí etolla mati de. Añáre tar duara mone óile hát bos zena gorí fariba de, añí Abu Ammar zoni no hodiba eri no diyum. Añí tuáñrare yián last hotá hoiyí de, buijjó né? Tuáñrare hát bos zena gorí fariba de, hát bos toba gorí añáre tuli fariba de, añí Abu Ammar de zati fari no de, kolma buijjó de, kolma, Kuran Córif bukot loi goille de, añárar hát jahatolla, hé manúic ibare añára eri no diyum, buijjó né? Tuáñttú añáre zan diya bole, zan diya bole, mor fuain kurbani diya bole, kurbani dim, beça kurbani dile, beça kurbani dim de, Abu Ammar fot tole, buijjó né? Tuáñttú añáre bormacca, añí ki bormacca hotá hoilam bái tuáñre? Tuáñra asé degón manúic ókkol, añáre buzí degón, appa manúic to, tuñí añáre kiyólla engori naforot goilla ki, añí ki beça tara buzá zone ki? Naki añáttu gar rotto nai buzá zone ki? Hé? Naki añáttu gar loi nai táijjo de? Fúte beça dile naki Allah demak de, hát diye de, maiyafuaindóre diye. Bidec or maze maiyafuaindór kanun sole de, tuáñra dehó na, tuáñra añáre endilla solar duare raki raki, mattu raki no de, añáre eilla bekuf banai raikké de, to añára zani hotá hoi no fari de. Tuáñrattú galor maze hotá asé, añárattú galor maze hotá asé to. Ar zai gumai fuainde gura gara bái boin beggúnore, bab bái ókkol beggúnore gura guma kiyólla hotá tuli dar. Tuáñttú kiyólla añáre attack gorí abar de, tuáñre ki beyadobi goillam? Ki beyadobi goillam? Beyadobi tákile hoó foribo. Añár koume Allah 30 fara Kuran bukot loi goille de. Añárar Moge kafer ókkole añárar zulum goijjé de, kafer ókkole añárar fet bazai diyé de, kafer ókkole añárar corom zaga kélaiye de. Hé koumore inore basaibálla añára laime añára tará sini de. Honikka no sini duniyar maze. Duniyar maze honikka no sini, tottú añáre eker tui añáre kol gorí ai. Añáttu tor ki hobar tui añáre hoó, añáttu tor ki hobar tui añáre hoó, tui morot maiyafua. Buijjó né? Tottú añáre lage, tui añáre isara gorí añár lombor tuli dim, lombor maze añáre kol gorí ai. Tore ken bafibe, añáre ken maribe sai tak. Malaysiar maze ze zagar maze asó, tui e zagat, tui ze kat fakkai gor, añí e kat fakkai gori, buijjó né? Tui kiyólla na goró, añí alga maiyafua kiyólla gail dibi. Gurufor maze zedún manúic asé, beggún añár baf bái ókkol, añár cóño bái ókkol, añár dhoóñr bái ókkol, añár fuaindór boc ókkol, beggún ore, tui maiyafuaindór tui hísabe, tui hontú óiyos? Tui hontú óiyos? Tui hár zagattú aillos? Tore biyai añára dud kár hontú óiyos? Tottú ma boin nai? Tole biyadobi hotá ki, ki biyadobi hotá, ki bormacca hotá de? Tui añár lombor loi attack gorí ai. Tui añáre kol gorí ai. Ar asal nam dóri hoté de, itar kualor boi hoó diyum de. Abu Ammar nam ze dóre, híte mone hoile firista ók goi, ítar dam no dim, ítar firista no manim, ítar hoiyum de ki one kuñur, ítar hoiyum de háyuman. Añí maiyafua zeddúr buzí faijjí, héddur buzí faijjí, zeddúr buzí faijjí, Allah añáre zeddúr buzánor de, héddur cúkuriya. Abu Ammare attack goré de, Abu Ammar nam dóri hoó de, duniyai zena gorér, Abu Ammar baza de, duniyai dóre, ARSAr baza de, duniyai hondilla gorér, tusu gorér, tusu gorér, maze Andaman maze naki? E, Moggolonir fua. E, añáttu loi baijja baijja mari félai, ere duniyat ukkar zogora félai de, ARSAr baza de, ARSA Bormattú accíl naki? Tuáñra endilla hóraf koum asó de na, endilla, etla duniya endilla óiye de. Tuáñra bát ere futiya dine faro de, etla na endilla duniya endilla óiye de, etla añárar Moge añárar zulum gorí faijje de, etla añárar ma boinore zulum gorí faijje de, etla añárar baf báire haçi feli faijje de, gura gura duzor de, dukul haçi ere mela maze tuáñrattú gairot nai naki? Ó begairot koum, tui añí biyadobi hotá ki hoiyí de? Gurufór maze 212 zon manúic óiye bála, buijjó né? 212 zon beggúne zodi añáre zodi biyadobi bóle, añáre dhéla di de to, añáre dhéla loi na bútore así. Buzó de muni hodin añára ehón ze iyan añára paigambor to hoijja óiye de nan, buijjó né? Añí gangor boro no. Añí gangor lumiu na, buti de lumiu. Tamare buti de lumiu, buti dinga bo. Alira. Ó bái, tuáñra aitté no goijjó, tuáñrattú fota der mafsa, mor bái ókkol, mor baf bái ókkol, mui ki biyadobi goillum na bái, tuáñra mor bisar goro, mottú rotta furat de, mottú ga furat de, bad di no faro bol de, mui hoiyum de, mor beçattú ezazot loi mui hoiyum de. Osubida ki óiye bái, mui tuáñrare ki goillum? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cúkuriya báiyain, onora to fúni faijjó. Ze maiyafua niki hotá hoiyé, Busidongor maiyafua de yián sóiyi, tóile añárar elakar maiyafua, añárar elakar maiyafua. Añí uggúa morotfuattú zeddúr niki hók asé, maiyafuaindóttuno e hók asé. Maiyafuaindóttuno matár dhemak yián asé. Añáttu ziyán niki matár dhemak asé, Añár dhemake ziyán niki ham gorér, endilla ham yían maiyafuaindór dhemake yó ham gorér. Hodún hodún maiyafuain asé dé. Hodún hodún añárar maa bóinain asé dé, endilla sóiyi rastalla, sóiyi decólla, nizor ekkán nesinitilla, nizor ekkán hókkolla, ítarattún than asé. Onorá ziín niki maiyafua uggúa matilé mottor, maiyafua uggúa matilé mottor, ene maiyafua íbar loiyóre konthák goríbolla, maiyafua íbare ethék goríbolla, endilla onoráttu zorurot dé, endilla báiyaindóre aññí hotá yián hoiyúm. Aziya e maiyafuaye ziyán niki hoiyé, yían tuáñr maattúno hoibár dorhar, yían tuáñr bóinottúno hoibár dorhar, odikar asé dé. Mane, aziya tuáñra, tuáñrar maa bóinainde zogdo hoibó, tuáñra uddúa decór ufozit. Kiyá? Eçé tuáñrare, tuáñra ze decót asó, é decór mazé tuáñrare ki rakíbo hoiyé néki? Yían tuáñrar dec néki? Eé? Tuáñrattún ódode nizor decór mazé zagói foribó noní? Kiyólla bazi ókkol fítana baródde? Sosiyal midiyar mazé, WhatsApp gurúfor mazé kiyólla kunasi bídori eéngorí fítana baródde? Hóboroddar, ziín néki Ruáingar bútore doijjal munafék asó, iíne mone hoóde índilla fázara hotá ek fúça uddúa galottú nonelaibáiya ehón. Kiyólla hoibáre né? Tuáñra soiddó fissáne, ehón ziín soler, índilla ham iín tuáñra soiddó fissáne gorí nofaré. E dehó né, Mok Dhume ki hoór? Tuáñrar maa hála ókkole ki hoór yían tuáñra fúnor né? Añára Arkanottú zaiyum bói. Añára Arkanor mazé tái nofaijjúm ar. Añára háide murá loi, fera loiyóre. Ehón ARSAr iín áñça noó, ARSAr áñça dekíle dhoore añárattún feçor fuain fori zagói. Hoódde fúinno né? Yíano ekkán. Toi ze tará néki añárar loiyóre mukabela goittó saár, noiya gorí abbar nam de honó hoóa noforér. Ítara meçir dola boni giyói de, íin sóge dehótto, hóbor fúnottó. Yían to añárar Nur báiye cúndor gorí buzái dil. Íin onorá fúinno noní? Eé? Toóu onorár galor mazé soróf yían táigiyoi né, hotá hoibár giya yían táigiyoi né? Nái noní? Ek fúça uddúa sosiyal midiyar mazé gal nomilíba Ruáinga bóli hoiyóre. Bormár fokké gal marogói. Eçé Ruáingar nam diyóre ek fúça uddúa sosiyal midiyar mazé gal nomaribá. Gal yá sílai félaiyúm, muúntu foillé. Borkí diyóre añáre zit thani loi félaiyúm. Mone hoó níla fázara hotá hoibá, muúntu foijjó, mogor ín agottú mukabela tuáñra loi óibo. Yían céc hotá. Tuáñttú ziyán hók asé, yían añáttu hók asé, añáttu ziyán hók asé, yían tuáñttú hók asé. Acá gorí de eddúr ma céc goijjúm. Añár zeddúr néki báiyainde bidiyóre saibá, fottíek zone bála de buráre forók goríyore komentor mazé zanaibá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hóborore saiyó de yíanolla beci beci cúkuriya. Aró muúntu noiya noiya hóbor ókkol saité mone hoilé añárar cenelore sabskraib, laik, ciyar ókkol gorí rakíba.